Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato tu. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî em ê ji we re bibêjin ku em li Amûdê ne. Amûda Rojava ya ku Cegerxwîn jî dibêje bûka welatan. Îşev di vê bernameyê de mêvanê min Daryos Darî xêrhatineke pir germ tu bi xêr hatî ser sera serçava. Serçava bo jî. Çîroknivîsê Kurd. Ê erebî nivîs min got helbestvan pêşî yan yan min got Daryos Darî bi tenê. Şano jî heye. Şanoger û çîroknivîsê Kurd ê erebî nivîs. Em ê bibêjin erebî nivîs. Wilo di mecalê qerfoka de yanî bêtir. Yanî em ê bibêjin namê ana behsa wan çîroka bikin gişî. Lê dîsa jî ez pir kêfxweş bûm vayê em li Amûdê pêrgî hev dibin. Ser çavê. Em hinekî behsa xwe bikin, behsa xewnên xwe bikin, behsa nivîsên xwe bikin, behsa em bêjin em behsa Amûdê bikin. Amûda a ku tu henekê xwe gelek cara pê dikî. Ez nizanim ez pir kêfxweş im û ser sera ser çava û Tişta ku min dixwest ez bibêjim, Daryos pirsa pêşîn a ku wisan bibêjin kilîda ku em ê derbas bin. Ez di cihekî dûr bûm, ji nişkê de Daryos Darî derbas dibe, ez dixwînim wêneyek sûretê Daryos Darî, ez Daryos Darî nas nakim. Navê wî Brehîm e. Gotin Brehîmê Darî. Ez tevî sûret jî li ber min e. Ew kêlîk ez dixwazim tu wê behsa wê ji min re bike. Bi rastî yanî qesda te navê Daryos ji min re kuat yanî. Yanî ew kêlîkên destpêkê û Daryos û bû nivîsandin û bû qerf û bû henek û derbasî em bêjin wê dîmenê û meşhedê bû. Ew çawa bû? Bi rastî em ê vegerin hebkî paş 84 a. Belê. Me dixwest li Siûdiyê em şanokê çêkin, em Siûdiyê bûn wê çaxê. Bi alîkariya hevalê me Xelîl Xemgîn, hevalê me yê kevn e. Me kir enwanê yê Qelen El Mahr yanî. Wilo hevalkî min di hebû Mistefa got welleh tu darî navê Daryos bi te dikeve. Çima tu nake Daryos Darî? Bi rastî wilo min navê ecîba min xweş bû jî û ne dûrî min e Daryos Darî wilo wek dibê musîqak tê hebû. Belê. Ê ji ber vê yekê min Ji wir dest pê kir. Ji wir dest pê kir min qebûl kir. Îca piştî ez zewicîm û lawê min çêbû min navê jî kir Daryos. Hezkirina min ji Daryos rê ewil re min ê didwa jî kir Daryos. Îca bi rastî ana hinek telefonê dixin şaş dibin dibê ka Daryos dibê kîja ji wan nas kirine. Belê belê. Û dor vî navî fêdel min kir li di nîzama me yê vê de di dewleta me yê Sûrî ez nivîskar bi navê Daryos min sûretê xwe danedixist berê enternêt bû fêsbûk tune bû. Ji ber vê yekê şixulê sê çar sala li Qamişlo navê Daryos Darî digerin wî nas nakin. Emin û nîzam û tiştê wilo. Fe min nas nekirin yanî. Gelkî pirsîn û heta na min nas nekirin û taban niha ji niha pêv wek dibê xweşî çêbûye û wilo kêfên hebkî û ji berê çêtir e em bi navê xwe derdikevin. Û bê em navê xwe serbilind in. Em elhamdulillah em navê xwe serbilind belê. Belê. Kerem. Brahîm ew em bêjin ez jî dibê na nema dibêm Brahîm. Kê va Min got jî erê Daryos. Got dibê Brahîm ji bo rê yekî din e. Erê pirsa yanî zeftkirina şêwazê nivîsandinê. Yanî ew kêlîka hilbijartina vî şêwazî, em bibêjin ew mesela uslûb, eger çîrok be, eger helbest be û di wê şêwazê de em bibêjin yek dibe nivîskarekî ku em bêjin qerf, tinazî, henek. di çarçeweyeke rexneyî de ew kêlîk çawa tê em bêjin bi însan bi girêdayê biryareke mirov hildibijêrin ez ê wisa binivîsînim ew çawa bû ew di jiyana te de ha em bêjin wek tecrûbe. Walla tecrûba me. Xwe ber tê ez nizanim. Walla na ji ber xwe ve nayê. Helbet wilo wehek heye wek ku te got tiştek heye. Carna li sûkê dimeşim tiştên tê bîra min ku ez negêm nenivîsim ez xwe ji bîra dikim. Berî vêna jî karê min giş berî gişî ez enwan jêr datînim. Ku ez enwan danênim ez nizanim binivîsim. Enwan min derbasî çîrokê dike û ez ser dinivîsim û mesela te got a qerfa jî ez çê bûm û ez qerfok bûm. Tu zane birê min mamoste Cemîl Darî ez ji wî bêtir elimîm qerfa û mala me giş wilo yanî ji ber vê yekê qerf Mirov carna tişkî nakev serê mirov me ser dinivîse. Hinek hene dixwazin tişkî bêjin ew kesana nikarin war dernakeve. Îca hinek ji min re dibêjin tiştê ku tu dinivîs em dixwazin tu wilo kela dilê me hênik dike. Ê ji ber vê yekê ez jî bi vê nivîsandina hanê kêfxweş im û ez pê berdewam dikim û gelkî wekî di jê razî ne. Çi têkiliya wê meselen hetanî radeyekê yan ne radeyekê em bibêjin bi amûtiya te heye? Meselen eger tu ne li Amûdê ji dayîk bûba, bûbayî, wê ew Daryos ba di di wî şêwazî di yan tiştekî din heye? Nakev serê min. Tesîra tehda wilo wek dibêje tiştekî di Amûdê di me heye. Ji ber ku ez 20 sala ji derve mam û ez li Amûdê vegeriyam û gelek cî ji mir derketin û hevalên min wek mişter got Xelîl got em ê herin min kir nekir min got nizanim divê ez vegerim Amûdê yanî. Amerîka ji mir derket, Ewropa derket, Swêd derket. Ez edû Cemîyê Seqafîyê Lubnanîyê bûm ji mir derket. Min giş nizanim ez ne heta niha ne poşman im. Yanî ez Amûdê dihesibînim wek eyê dewletik di wek ku ez li yaban im. Wilo Sira wê çi ye? Nizanim heya heyatek xas bi me heye. Ez dimeşim dengê kesî nayê me. Ji ber vê yekê ez aciz nabim. Tiştên dixwazin ez naxwazim guhdar bikim ya ez lê binarim ez berê xwe diguherim. Ez dibînim jî bes ez deng nayê me. Ji ber vê yekê Amûdê yanî wilo tiştekî xasê wê dilê min de gelkî ez jê hez dikim yanî gelekî min ser wê nivîsandî û ez jê dernakevim jî. Ebeden ez naxwazim jê derkevim. Amûdê hemû derê ye. Tu kî Amûdê Amûdê û hemû derê yî. Û hemû derê jî Amûdê. Ebeden tu ku bixwaze tê li wir be. Tu herî Ana zane hemû der jî bûye Amûdê hema. Tamam. Ewlo. Lê ya weke wê ku li Helebê digo Amûda çend milyon. Em tu piştevalî min nivîsan carkê em î'tîsamek çêkir nizanim ji bo çi bû. Îca hinka goya lafîtakê em dixwazin. Ê min got wela deyn hewiyê Amûdê 35 hezar in. 500 jê dîn in û 500 jê nivîskar in. Ê wilo danî gelkî got kê ev danî wela gotin ê wilo gotinê xweş bû ji derve jî ser Facebook jî got çilo 35 hezar nefsê wan e hewiya we yê çilo nîv milyon dîn in û nîv milyon nivîskar in. Wilo bû. Mesela nivîsandinê çi dikeve serê te de? Li Amûdê ha. Ji ber min behsa Amûdê bikim ez ê ji xwe bi nivîskarên Amûdê re her zê behsa Amûdê bikim. Belê. Nivîskarê Amûdê ya. Nivîskarên ku li Amûdê ne. Ez ê her behsa Amûdê ji wan bikim û pirsa Amûdê ji wan bikim. Nerîna te, em bêjin dîmen yan meşheda a ku îro ro li ber dest ha îro, em bêjin nifşê we, danûstendina we, asta nivîsandinê, wisan bibêjin heger mirov çavekî rexneyî lê binere, mirov çawa dikare bibêje? Bi rastî nivîskarê me pir in û qenc in yanî ê min çi yekî ku binivîse ez dixwazim wî pêş xim. Ez naxwazim wilo ez bê ev wilo ev wilo bela binivîse. Dor ew şaştiyê xwe derxîne wê jê vegere. Bes tu jê re bêje belkî meselak dibe wê bê min ez ji min diqeheriya karkî wilo. Fe ana gelkî em wilo Girêdanek mev çêbûye, em gelkî li hev dipirsin, em dirin cem hev, em êş û derdê xwe, tamam em giş zaniviyê mûrê, em ji hev re dibêjin û em kar gelekî pev re dikin yanî di nivîskariyê de, di şano de bi em gelkî pev re kar dikin û gelkî pev re wek dibêje em kêfxweş in pev re yanî. Meselen carna hatî bîra te tu bi kurdî binivîsînî? E, û min nivîsandî jî bes ez newêrim bêjim min tirsim û rexnê xwe li me bikim di kurdî de. E, min nivîsandî. Ew çawa tê em bêjin meselen yek dest pê dike bi erebî dinivîsîne û em bêjin yanî kurdek bi erebî dinivîsîne. Yanî em nakevin wê çarçeweyê bes te dî em bêjin kurd ji bo nivîskar be gerek bi zimanê xwe binivîsîn. Belê. Lê em bêjin di rewşa kurda de ên kurdên erebî nivîs hene, ên tirkî nivîs hene, ên farsî nivîs hene. Ewa ya em bêjin serencama rewşa me û bindestî û û û û heta dawî. Ew kêlîka mesela hin ji van nivîskarên ku bi erebî dinivîsîn ên kurd mesela dibêje e min hewl da ez bi kurdî binivîsînim. Ew çi kêlîk e? Yan min nivîsand bi kurdî? Wallah mamoste mirov çi zimanî binivîse ez bêm tu mişkila wê tune ye. Bêtir ê min min dixwest ez wek dibê êşa xwe bibin miletin di pê bihisin. Belkî ez bi kurdî binivîsim wê ê kurd bixwînin. Yanî ew camiat akademî xênî miletê kurd ku bielime zimanê kurdî hîn çênebû yanî. Gelkî baş merov zimanê xwe binivîse mirov ji bîra neke vaya ne şaştî ye. Bes ez cardî gotina xwe vedigerim a erebî mirov îngilîzî ji biyabanî bi çi zimanî binivîse gelkî qenc yanî. Nas bikin novaya ser kurdî ye. Erê ez bi erebî nivîsim bes bi meşiyê kurdayîtî ez nivîsim. Belê. Min gota çi te şaş kir. Min gît qala Amûdê dikir. Tu çû ser Amûdê. Ka zanê Darius ji xwe yanî ji ber ku wext pir teng e. Belê kerem bike. Yanî em dixwestin bibêjin ew deq yan jî tekst yan jî nisên ku bi erebî hebana min bi xwe jî min wergeranda û min kurdiya wan jî bixwenda. Lê em ê vêya bihêlin derfetek din, carek din wilo wextekî berfirehtir. Em bên û wilo sa em bêtir jî wisa ne wqasî germ bijî ji bo gem. Wilo tu germ î min ne germ î. Em dev ji bara ê em taritîm. Lê bi her hal em tiştekî guhdarî bikin nexem yanî em bibêjin bila bi erebî bijî lê em guhdarî bikin. Em bêjin wek ezmûn, wek tecrube temaşevanên ê bernameyê jî bizanibin yanî haletek wisa heyî wê xweş be. Hatî çi mer bixwîne ana? Destpêkê qesîda ki ser Amûdê, mişkila me yê Amûdê, hemê me yê Amûdê, heme tişt Amûdê. Belê. Dibêjin Menara Şehîde, Leyset ecmel medîne, innema ehle min el menfe we ekber min min cumcumet qatîlîha we li wuddu te'zifu mexadaha, mecanîn, şu'era, esatîn luga we la tensa nezîf şehade. Fî ewîl leyalî feqedet bekaret îbaiha Amuda tesuqu keabet atfaliha îla hulm menfa ismuhu seada Ve kane şuyuxuha yurettilune wasaya Allah lakinnehum lem ten'am aleyna litebqa Amuda fî le'netil ebed Asabi'uha tenzifu hinna ve tezrifu l-qubura Leyse misluha men telazza bi şerî'etil mehabbe vel kerahîye Hiye fil haleteyn yekûn hasaduha herîqen ve enel cinnîyul mecnûn el meskûn bîha mehma te'ebet etebatuha mehma ellet sereqatuha ehebbuha ve li sebeb mechûl. Da erb sebeb ez nizanim çima jê hez dikim. Ku mero zanibe ne xweş e bes mero nizanibe xweş e. Yanî ew jî ew jî tiştek e bi rastî. Hê heyî berdewam dike? Belê kir. Belê fermo. Keşezaya fî cîhatil kewn lîhaza yatîha nusûs yeksurûne sîqan eşcaruha lienne thîmaruha la terda xeyril enbîya amûda hîna ertada rehmuha we şewq meanîha xersa amûda fecî'a telûl fecî'a xaret quwel cellad فغضب البحر وألقى بسهمه في صدر عامودة مات البحر والجثث عادت حية تنادي واه عامودة. Ser ev xortin ê ku di behrê de Belê. çûn me ew nivîsandibû ev kirin. Belê dest xweş gelekî gelekî spas. Piştî vegerê 20 salên dûrbûnê Belê. carek din dûr keti ya na? Ez çûm wilo wek dibêjin tişkî kir şolê di sê meha. Yanî li gorî wan 20 salan ne tiştek bû? Na ne tiştek bû meha bû. Wilo çûm cem mamostê me Cemîl Ziyarakê cem wî Îmarat. Di sê carê ez çûm wir de û ez vegeriyam. Ji wê çaxê de ez neçûm derkê. Ez dirim Tirkî carna nêzîk im. Mervê me nêzîk li darê ne. Belê li darê ne. Belê. Wilo sûretên asarata gelkî xweşik Ez jî ez çûm wila par pêrar bû wila ez çûm. Wexta guneh ew kolan çêkiribûn ew tişmiştin nû derketibûn. Darê wilo yanî em bibêjin tu çû darê tu neçû derik din. Wexta tu çû. Gava çûna min ji bo darê bû. Aha ji bo darê. Ji bo darê bû. Çênabi zemcîkî de. Ez çûm darê. Çi qesî tu par wir? Sê roja. Sê roja. Û yanî tiştek hebû berê di zaroktî de darê wek dibêje di bin hizir de di la we'î de. Mal, malbat, gotin, çîrok. Ez çêbûna Amûdê me. Ez Amûdê çêbûm. Ez bavê min darê çêbûm. Ê carna ji me re çîrok Bîranînên wan. Bîranînên wan û kalkê me Melle Brahîm bû melle bû yanî wilo di ilm di seqafetê di gelkî wilo xurt bû jîr bû. Ji ber şêxê min ê Amûdê giş darê ne. Belê. Û hevdû nas dikirin ê wê çaxê. Û yanî darê kevn e. Berî 3500 salî berî mîladê gor dibêjin. Digo gawir bû nizanim çi bû yanî hîn ev tiştana hîn hazir in bes wilo gelkî bêtir guh nadêne miletê me. Nizanin ku ev tarîxa wan e, ev turasê wan e. Nivîsandinên ser kevra hene hîn kesî nas nekirî bê çi ye tefsîra wê. Belê. Darê Amûdê yek in dibêjim. Berê Amûdê tenişta darê bû. Li kêleka Girê Kemaliyê bû. Ew Girê Amûdê ye. Girê navî Girê Amûdê ye. Girê Kemaliyê. Navî Girê Amûdê ye. Îca Amûdê wana yek in yanî wilo ruhê wan yek Şermola bavê wan î mezin e. Ez û Şermola gelkî dost in yanî. Carna ez ji Amûdê dixeydim ez giliyê xwe bi Şermola dikim. Carna Amûdê ji min dixeydi giliyê xwe bi Şermola dikim. Wilo Şermola ji me re bûye bavkî ruhanî em ji me re dibê çiyan bi awî dikin. Curayê gelkî xweş e. Heta niha aciz nebûye ji kesî ji me. Û min gelek ser Şermola jî nivîsandiye û tiştin wilo yani. Belê. Brahîm tesîrek wilo em bêjin rû bi rû û ji wexta ku mirov behsa misan Daryos Darî bike. Ji ku tê tesîra a A herî kwîr ha. Mesela malbatê û awaya em bibêjin lê di şêwe de, di fikirînê de, di awayê zeftkirina peyvê de, xeyalê de, di wê di wî îtarî de yan di wê çarçeweyê de. Belê. Û ji xwe em bibêjin xwendin jî bi erebî ye û kitêb bi erebî ne û tecrûbeyên derdorê jî bi erebî ne. Yanî di wê çarçeweyê de mirov çawa dikare. Ne destpêkê min got erê bi erebî bes ez bi kurdî difikirim û ez bi erebî dinivîsînim me. Ez carkê bi xwe hisiyam min got divê ez ne wek kesî bim. Çima kirî mirov wek xeynî xwe bî. Bela hinkî di wek me bin. Belê. Yanî tiştê ez bikim divê kesî nekiribe ilim bi dû min dibikin ne berî min kiribe. Ji ber vêna Min got zê binivîsim. Min guh neda kesî nû avaya çilo bilkîn pêş kesî nekir. Yanî deh sala min nivîsîn pêş Cemîl jî nekir. Negot ez tirsekê ji tiştekî. Min got ez wilo me. Ê qebûl kirin ehla sala qebûl nekir kêfa xwe ne. Em rixna qebûl dikim. Tişt pêv tune. Ji ber vê yekê gava mirov binivîse û netirse em ê pêş kevin gelekî. Bes heta tu yek tişkî binivîsî tu bê filan wê bixî û avaya nexweş avaya nizanim çilo ye tu tişkî bi ser tişkî naxînî bi rastî. Û di mesela xeydê bi xwe de mesela tu pêrgî tiştê wisa bûye em bibêjin te nivîsandî û êş te xeydî û ê gotî. Belê hem bûye bes me ew qane kirin û ji a xwe vegeriyane. Û belkî ew bûn wek min ez hîn nebûm wek wan. Belê. Tu li gor wek dibê şexsiya mirov dimîne. Belê. Xurtbûna wê çîka wê mirov ev terbiya ku ev terbî vedigere esas a ca min na bavê min. Xwedîkirina wê gelkî qenc bû. Yanî gotinê gelekî tê bîra min elhemdulillah ana sax e Xwedê emrê dirêj bike û ê hazir jî. Belê sax e. Digo layê min gava em çûn cîkî li pişt min rûnê û gava bê tu birçî bê na. Tu zanî çima? Min got çima? Got no pîvazê tu li malê dixwe ji goştê xelkê çêtir, bêminetî ye. Ev gotin heta niha di bala min de ye û ez pê dikim û ez fedla wê ji bîra nakim. Belê mamoste. Erê erê. Ka ka biriya xwe nêzî pirsekê bikim. Pirtûk a ku li ser masê ew ew çî ew ji ber bi rastî jî min nedîtî. Ew ya hakeza neheqe çarsimbek. Hakeza neheqe. Çarsimbek. Çarsimik. Çarsimbek. Çarsimik wisa ziriyan bêjin ne? Belê. Belê. Çîrok in. Çîrok in û xewatir in, qerfok in. Wilo tê hesab. Kîja salê çap bûyî? Di ez ne şaş bim di 2008 de yî. Li ku? Li Îmarat bi alîkariya Muessesa Sema. Bi alîkariya Muessesa Sema li Îmarat. Belê. Belê. Û li vir hat belavkirin em bêjin bi awayekî wisa. Ê pir bela bûne û hîn hinek hene li cem me. Ka piştre em ê behsa yê bikin. Piçekî em tiştekî bixwînin. Em ji wê bixwînin ya ji wê ya bi kêfa xwe. Kêfa xwe yî tu çawa rehet bi tê wisa bike. Gelkî ez davêm feqîriyê nizam belkî hîn bibîne li me xijî. Bes hîn ez ez wê pêrgî ev nebûne. Ka fermo. Ew jî bê nav e. Na bi navê heye. Belê. Indema yatî l-fuqur. Wexta ku feqîrtî em bêjin were em bêjin. Muxti'un kul men yequl bi enne l-fuqur leyse eyben. Ellemeni l-fuqur eswe'a adat. Ellemeni en uşebbi'a betni we ensa baqi l-mexluqat. En ekzib unafiq ucamil li ecl hifna min l-frengat. Ellemeni en efteha zira'i li unasin awtan min şahatat we en ebki ala hali aşerat l-merrat. Ellemeni en axruca min cesedî li etesewwele fil eziqeti wel harat we en ebî'a athase beytî we ansibu xeyme fil xerabat we atruqu ebwab es-sefarat we eqtadu min el-hawiyat en ebî'a el-fulle fî ewaxir el-leyl emame el-barati wel keberîhat we fî-n-nehar emsehu ehziyet ashab el-grafîtat. Ellemeni el-fuqr. En eqif ala îşarat el-murûr li unezzif bellûr es-seyarat we uzahim el-cerzane ala hewafî el-balûat. Ellemenî el-fuqr keyfe ehteqir nefsî emam el-mer'at we en ulemlime eşlaî kullema deqqa babî cubat el-belediyat. El-fuqr eswe adat en. En tettesil li exzer eş-şexsiyat we unaqiş el-ma'tuhîn wel-ma'tuhat. El-fuqr ya mudin el-helakî wel-qazurat. Ellemenî en esudde uznî an kul ma yecrî fi's-salat we teht et-terabêzat we ma edrake et-terabêzat we ena la hewle lî we la decacat. El-fuqr ya hubbî îhane min kull el-cîhat. El-fuqr dabbe ma wera'a el-heyewanat. Ellemnî el-xeba we nesanî mewaqît es-salat. Misl el-mecanîn eluffu el-medîne hafiyen fiş-şîta. Atriqu ebwab eş-şentawati wel-patronat, leyse min ehed geyre zilli we zubab ba'i el-helewiyat. El-feqr yudemmiru el-insan we la yeqtuluhu. Yemid lihafehu we yehlem bi qatî egnam usturaliyat ew qefza min ulû natîhat liyuxellis ruhehu min el-feqr wel-fuqriyat. Leyse lil-feqîri mew'idun ma'a bursa el-umulat ew mekatib el-iqarat wela bi-seyara bi selath acelat we hetta et-tehrîb yelzemuhu feth el-adalat Murawegat, îmaat, funûn, mesrehiyat we fezleke we reqesat we seqafet el-ekşin we saîqî sekswîlat we el-esma el-musteara fî fenn el-te'lîqat ew hesra hetta el-memat hel yurdîke ya zul-meqam ya fewqe kullu şubuhat innenî la emliku li atfalî semen el-muferqeat kebaqî el-mexlûqat liyureffuhu an enfusuhum misl ebna el-begewat. مرة في العمر لا عدة مرات أين الديمقراطية أين المساواة اختفت تحت الطاولات أنزلوها أن لا تظهر إلا بالمناسبات وموبايلي موجود لكنه نائم بلا شحن بلا رصيد بلا وحدة أجبرني الفقر أن أستدين من بائع اليانصيب بضع ليرات حتى يأتي موسم الحسحسوكات. شو تكلم ماموستا. بلي. أو نبيع أو أبيع الكلينكس أمام الشقق القوادين والمومسات وأسدد دينه على داير مليم قبل انتشار الخبر بين مغتربين في أمريكا وأوروبا والإمارات. الفقر علمني أن أصبغ وجهي بكل اللغات وأقف باستعداد وأحيي المارة بكل اللهجات وأصمت عن إسقاط ورق التوت وإظهار العورات لأنه الفقر والفقر ليس له مكان بين الخواجات. مقامه مقام الحشرات طوله وعرضه لا يساوي خمس سيجارات أرخص من السريلانكيات في بلاد الدشداشات. الفقر منبوذ منذ منذ زمن السلالات ومعرض للسب والشتم في كل الأوقات ويحشر أنفه بين أرقى العائلات وإن لن تصدقوني اسألوا الزميل المرحوم طرف بن العبد شهيد الفقر وشاعر الهجاءات. Gelekî spas. Gelekî gelekî spas. Ka em ê vegerin pirtûkê. Kerem bikin. Li vir belav bû? Li vir belav bû. Baş e. Piştî ku belav bû em bêjin danûstendin pêr çawa bû? Yanî em bêjin rewşenbîr, xwendevan, derîş. Çawa bû? Bi rastî xwendina wê gelkî hat xwendin û ana li li vê de li merkeza Holo gelekî merxûb kitêba min û min dane hediyê min dane wan û li do yekî ji min got ku ez dixwazim kitêbek te min bihîstiye. Ew xortê ku me giyand Belê. min dayê û. Bi rastî milet giş gelkî jê razî ye û hinek ken e û hinek girî û hinka gom digirî hinka gom dikenin carna got nizanim gelkî xweş e û tefsîr jê pê ve min nikan bidim. Rexne hebûn? Rexne ji Salihê me re bûn. Wek? Wek no ev uslûbê han gelkî qenc û xerîb e. Ê ku em bibêjin Ji te re gotin ku ne tiştek e, meselen hebûn? Na. Baş e, heger yek derketa bigota ev kitêb ne xweş e, ne ne tiştek e, wê çi helwesta te ba? Me hesabê heme tiştî kiribû bi rastî yanî. Di hundirê wê de ya li derve? Derve jî hundir jî. Belê di hundir de jî. Min got gava tu nakeve serê te du sê carî bixwîn. Tê pê qana tê bigê tiştna. Di wir hundirê wê de yî. Hundirê wê de yî. Ha. Ji ber vê yekê rexnê wan giş ji aliyê min re bû û gelkî kêf pê kêfxweş bûn yanî. Birêm tiştekî din li ber dest heyî ji bo çapê? Birê wela mamoste sê heb hazir in. Çi ne? Bi rastî yek ji wan şi'ri saxir e û yek xezel e. Li nû ez û pîrekê ruhek in gelkî kêfa min jêr tî. Helbestên evînê, helbestên tinaziyê em bêjin. Tinaziyê belê germ e. Û yek di jî heye wilo hejmarên mesrehiyata di dimnê yekê de yanî enwanê wê Zemen el Ehdeb. Çend şano ne? Çend şano ne? Yek berhemê de. Zemen el Ehdeb belê. Ew jî hazir e wek dibêjin bes niha. Nivîsandîne, Nivîsandî kompûter de û di her derê de. Hazir in, hazir in. Bes hema Te hewl dayî wisa em cî cîna wê bînî ji bo çapê? bikin. Tu lê giriyayî yan hîna tu li bendê yî? Bi rastî ez lê negeriyam î. Nerê wela. Bes ew hazir in, amade in yanî kînga wek dibêje hinek ji me re bêje em ê çap bikin ew hazir in. Em bibêjin Cara pêşî. Belê. Yanî di nivîsandinê de eger helbest be, eger çîrok be, eger wisa dilê te hebû tu ji kêr bixwîne ji bo ku nerîna xwe bibêje. Piştî em bêjin te te xwest tu belav bike û te dî mesela înternetê ji wê çaxê derket û derwîş. Kî bû ew kes mesela yê dilê te lê rehet bû? Wala bêtir kêfa min ji Bernard Shaw tê. Wilo wek em nêzîk. Na na êg li vir te dixwest mesela tu berî beriya tu ji kesî re bixwînî tu ji wî re şexsî re bixwînî. Kes hebû wisa? Bi rastî na kes di bala min tune bû. Ana em bibêjin ana îşev tu çû te tiştek nivîsand îşê min ne jê çî ye. Belê. Heger pirsek wisa bê kirin kesê ku bibe sibe îşev te nivîsand tu jê re bixwîne. Darius şexsek yan gerek tu şexsekî hilbijêrî ji bo tu bixwîn wê kî be? Zagaros Osman. Zagros Osman. Belê. Çima? Bi rastî em dişibin hev û me gelek kar pevre kiriye di nivîsandinê de û di şano de jî em gelkî pevre wilo wek dibên mirtah in yanî ji ser ji hev û zû din pevre me hevdû nas kiriye. Yanî min jî min ev Yanî di hundirê nivîsandinê de min ev yanî fêm kiribû ku wisa ye. Belê. Lê carekî xiricirg derketibû Darius ew çi bû? Cara behsa tişna dikir. Hinek wek dibêjin bi erebî dibê ye'minu min el-hubbê qubbê. Ew me di meqal me nivîsandibû musabeqe bû. Îca şaşbûn nabêna 20 hebare ketibû nabêna me her du Zagaros Darius. Ha, ew mesele bû. Mesela caîze ji kê re ye û bi rastî neke me her du jî camêra derew kirin. Mewqiek bû em navî nabêjin. Belê, belê, belê. Bes henekê xwe me her du kir yanî bi rastî. Îca be, be meselen baş e ew ê nivîsandin îca çima wilo nivîsandin? Ew heye me ji wan tune ji wan ji ber xwe nivîsandin. Ê madem nizanin çima wê wilo bikin? Ne min gotî û ne Zegeros qala tişkî kirî. Wan ji ber xwe wilo kirî. Wek dibêjin dixwazin wilo hinekî toz rakin îca toza wan ser wan diçû balî me nehat. Derbas bû tiştek tune bû yani. Heger em pirsek wisa jî bikin. Heger yekî ji te pirsî. Belê. Got tu ji ku yî? Tê jêr bêje ji Amûdê me. Belê. Wê ji te re bêje ka ji min re Amûdê bide nasîn. Biarifî Amûdê ji min re, ji kerema xwe re. Tê çi jê re bêje? Min ser danî. Dixwaze ji te re dixwaze ez bixwînim. Ka fermo. Navê wê Amûdê? Navê wê. Bi rastî mejiyê me nemayê Medîne xelf kewalîs zemen. Bajarê li paş perdeyên demê. Belê. Saeta te xwe ez ê berî goz bikim ji te tişkî bêjim. Em mezûm bûn li roja sehafa kurdî. Rojnamegeriya kurdî. Li Qamişlo. Ê hevalê min gotî ji min goya birê min ez kurmancî wê henekê xwe min bikin alem ez nizanim bêjim kurmanciya li xwe rû li cem min tune ya çawa bikim wilo xwedê min çêkirî. Got na divê divê. Ê min got divê ji xwe re fenekê bikim heta ez xwe jê derxim. Wela ez çûm me qesîda ewelî bi xwe min got wek dibê ez gelkî spasiya we dikim û qencin û kerîtiya min ez neelimîm zimanê xwe heta ana. Ji bo kes îcar giş keniyan û mewzû ji bîra kirin me got elhamdulillah derbas bû. Te xwe jê xelas kir. Xwe jê xelas kir. Ê carek dê nika xwe jê xelas kir. De fermo. جميل أن يموت الإنسان من أجل وطنه ولكن الأجمل أن يحيا من أجل هذا الوطن هر نویس نویسک ولوز عبارة ji însanê berê riz datîne nêzîkî nivîsandinan be. Nizam evaya enaniyetik tê heye. كل عام أنا وأنتم ومدينتي بألف خير. أيتها المدينة المزنرة بالغبار المزينة بكوفية وعقال السبعينيات والتائهة بين الغفار والقفار والمغتربون الغاربون الغابرون القابعون في مرافع الانتظار. أعشق مدينتي. المدينة التي قصفت بيوتها على رأس سكانها بالطائرات وأحرقت عدة مرات وضحت بمئات الشهداء وما زال اسمها يرفرف ويحلق في قلوب محبيها وعشاقها يا مدينة الحروف والكلمات والمزارات والشهداء واللبن الصافي والعصافير التي أدمنت عشق القهر أنها الوجه المجدور بعشرات الحفر والأرصفة الضيقة والدروب التي يعربد فيها الغبار وآلاف مؤلفة من الدراجات النارية وعشرات الحوادث العبثية. ماذا بعد يا مدينتي؟ الليل دوما يخيم على مدينتي يأتي زائرا وديعا يحمل بين جناحيها غموضا لا ينتهي. في الليل أشعر بأشياء تدور من حولي أعترف بأنني لا أفهم بعضها تسير في نفسي فضولا ولكن نظرة عاتبة من مدينتي تجعلني أدس عيني في أوراقي وأكتب عن مدينتي المنسية المهملة من قبل كتابها ومغتربيها. مدينتي عالم غريب في النهار تلمح وجوه قاطنيها تستغرب النظرات التساؤل المرسومة على الجباه السمراء تشق طريقها عبر الطرق الوعرة ترسم حلما جميلا أكياس القمامة السوداء تتطاير آلاف مؤلفة في سماء مدينتي بعد أن هاجرت الفراشات الملونة والقازمازي. Bi rastî dirêj e, tu dixwaze ez berdewam bikim, tu dixwaze bisekinim? Belê belê. Lê bira em bibêjin li wir bi. Belê. Yanî carek din em dikarin pirçê din berdewam bikin yan beşekî din. Tamam. Lê îca min dixwest ana ji bo yê em bibêjin teamûdê pê bide naskirin tê vêya giştî jêr bixwîne. Ê me zî çû ma bi gotin kê di dua Amûdê ne hindik e heta em gotin kê Amûdê qamûs jêr divê. Heta mirov ji wek ji nasê ê xerîb re bierifîn wê nas bike. Ji gotinê min xîlalê wek ser Facebook alem hesreta wan Amûdê bînin ana. Yani ev çi bajar e ê we xerîb me bajar dîtin bes ema Amûdê Amûdê çi û nivîskar giş Amûdê ne û çi yekî maz difiroşe dinivîs û çi. Rê rê. Yani mewhîba ki ji cem Xwedê ma çi sûcê me ma gava merov binivîsî ma divê şehada wî hebe divê muxtes be na. Mewhîba ki di Amûdê de heyî bakî wê heyî ne wek bayê tu dewletê din e û bajarê din e gundê din e. Ava wê. Ava wê Ava wê. Xeter ava wê ya. Ava wê wilo madenê wê mumeyez e ne wek tu ava kesî ye. Tiştê herî tijê aciz li Amûdê çi ye? Rastî ha. Herî tijê aciz em bibêjin yanî agir tehmûl nabilo. Hîn ti carî ji Amûdê û tiştê Amûdê ez aciz nebûme. Ebeden. Ji kesa? Ne ji kesa jî. Lino tiştek heye ez di wilo mebde'ê min de ez kesî aciz nabim lê ino ez te'dê li xwe dikim. Ez dihêlim ew aciz be û ez aciz nabim. Ev jî heye. Ev jî heye. Tiştê herî xweş di Amûdê de. Herî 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 herî. Herî xweş ez li Amûdê me. Tu li Amûdê yî. Yan tu Amûdî yî. Li Amûdê. Gava ez li Amûdê me li Amûdê me. Bi rastî. Ê mero ez pê nahesim yanî carna ez deh roja ji ma dernakevim bes ez dihisim min û ilmûm ez li Amûdê bim. Ez derkevim dernekevim ez li Amûdê bim yanî. Bayê wê, cadê wê, bajarê wê giş yanî bi min mirokê negotiye ez jê aciz im ebeden. Mesela zimanê Amûdê xirab ji ku hatiye? Gor baweriya te? Zimanê xirab? Aha. Bi rastî dizane ew jî yanî ew jî feneke ew jî daheke sîfeteke herê bi manayê hezkirin zêde heye heta ku ev çîkehanê derketî ke ji hev aciz nabe çiqasî ji hev dûr xebera din kêfa wan tê. Dûr radibin hev maçî hev dikin û her kes dir mala xwe yanî dilê xwe nahêlin wê deqê de datînin ser talê dimeşin. Kêlîka nivîsandinê çawa yî Daryos? Kînga yî nivîsandin li ba te? Mamoste nivîsandin wextê li cem min tune. Carna ez saet yek ra wê gelek carî mûlo kiriye xewn in tên bîra me ez dikim çîrokek ez dinivîsîm. Xewn. Xewn bi yanî ez radim ji bo ji bîra nekim ez ez ji bîra bime. Dûra ez jinker dibim ku min xewn dî piştî wê bi zû ban min berî. Ji bîra bikim. Berê ji bîra bikim. Wilo dikim. Nibê ji bo çi. Tişkî wilo heye. Hinek mesela dibê bi şev, hinek dibê destê sibê, hinek Na wala wext carna tê dî mesela mirov pirsa. Nîro ser firavînê me hat bîra me ez ê tişkî denim ji bo ji bîra nekim. Kînga be wextê tune. Hin nivîs herin te avêtine? Na. Ku min danî ez nabêjim. Gelek xebera te yana Zagaros yek ji wan e. Ji tişkî de aciz bê gişî biqetîne. Ez ne wilo me. Gelkî bêna fireyê û ez karim mehkê jî neştaxilim. Tesîra Cemîlê Darî te heye? Kebira û şexsiya wî xurtbûnê tesîra wî. Û şair jî nû gava goşter bê tu qencî qencî tu neqencî tu neqencî. Yanî carkê camêrkî qesîdak birbû jêr ser raçêta textor. Îca qesîdayê xwe dore qulibî a derman got ev pelê an ji vî pelî xweştir e. Raçêtê. Got xweştir e. Îca ji ber wilo ez gelkî carna ez tişna dikim ez jêr bîm wilo dibê wilo qenc e. Carna gotî wilo nek. Te bawî kiriye? Na. Na min bawî nekiriye. Ez îhtîrama fikra wî dikim bes ez bi a xwe dikim. Belkî ez sîxeta yê biguherim bes mewdû medmûnê wê ew dimîne. Cemîl te dixist wexta tu biçûk bû? Çîroka min dû dirêj. Na. Te nexistî? Na li min nexistî. Nayê bîra te? Na nayê bîra min. Kesî ji me li kesî nexistî. Mala me ne ewlo bû. Tu jê ditirsiya? Na. Ebeda. Jê netirsiya me. Tu jê netirsiya? Na. Neyê got mero jê bitirse. Wala bi rastî jî neyê mero jê bitirse. Belê. Yani tiştekî gi bi dilê te bi ji bo xwendinê. Te behsa kurmancî kir te got min hewl da û te yanî te qut kir. Ew çi bû min dixwest ez wê jî wilo hinekî. Ser ziman yani. Ser mesela nivîsandina bi kurdî. Erê hîn ana wilo ne gelkî bi dilê min e. Ez derxînim. Na min dixwest yanî ez wê di wê çarçeweyê dika yanî wê lê tê lê germ bibe yan na yan çi lazim e ji bo yê tu em bêjin vê erebiyê wergerîne kurdî madame em bibêjin ew hiş ew perwerda a civatê û rabûn û rûniştin û fikirîna bi kurdî heye. Yanî tenê mesela derbirînê yû tebîrê yû ziman e. Yanî min dixwest ez wê kêlîkê jî zeft bikim ka wê çawa bibe. Erê ev wek dibêje di fikra min de ye û di ramanê min de ye û ez bi zimanê xwe jî tenişta erebî ez kar bikim. Yanî yan ez kurmanciya te pir xweş e. Ê ne ez wilo berî ez derxînim ez dinivîsim ez hesabê xwe dikim carê divê wilo xweştir. Ana ew hewldana ku te got min bi kurmancî nivîsandî ew çi bû? Û ew jî wek dibêjin. Helbest bû yan qerfe bû yan. Helbest e. Helbestê evînî bû. Ê evînî. Ê qerf te wilo hewl dayî carna wilo? Na ê evînî leno hevalek me heye bi erebî nizan bixwîne. Ez mecbûr ji dibim carna bi kurdî jê binivîsim. Û gava şaştî jî tê hebe ji min re derbas dike. Îca ez dixwazim ji bo vê yekê ez dixwazim ez kurdiya xwe ez xurt kurd bikim ez xurt bikim. Erê bes hey ew hewldan ya na? He hey belê hey. Gelkî jî hey ne hindikî. Yanî carek din ez bêm em dikarin mesela tişkî bi kurdî bixwînin. Belê belê. Em behsa wê wê çîrokê bikin. İnşallah wê çê. Te got carna min avêtî nivîsên xwe? Na min navêtine. Te navêtî? Min tişkî navêtî. Wek dibêje silka gemarê cem tune. Û. Na pela. Belê belê ê te te negerm e? Na. Te amûdî ma ji te çi bikim? Di heqê te de yî. Projeyên ku hene Darius. Belê. Ana çi meşrû li ber dest in? Meşrûê me ana em xort in em giyan hev ji bo alîkariya miletê Amûdê. Ez gelkî dixwazim û gelek hevalê min jî dixwazin alîkariya bajarê xwe bikin. Pêwîstî û pêdivî û mihtacî û. Mihtacî gelkî yanî wilo ez bi wan dihisim in wilo em naxwazin kêm bibin. Ji aliyê nivîsandinê de? Aliyê nivîsandinê ez gelkî texsîr nakim yanî. Tim ez ser Amûdê direkim. Û mesela şanogeriyê ew me behs nekir zanin? Ew ana li ku yê? Şano ewela min dest pê kir şano bû belê ana min got te dî min got mamoste Xelîl Xemgîn Siûdiyê. Belê me çêkir û min dev jê neqeriya ez çûm eskeriyê jî min telebe qedima min got ez însankî hunermend im. Hûn alîkariya min bikin ya na wê îşê we xerab be. Me pêşê kirin pêş wan kirin ku xem nake em ê alîkariya te bikin û alîkariya min kirin dor 12 mesrehiya min li eskeriyê qediman. Çîrokê kurmancî me wergerandin erebî bi zimanê xwe yê wê çaxê û me wek dibê me pêşkêş kir û gelkî eskera û ê dora me gelkî. Û te bi xwe pêşkêş kirin. Îxrac û temsîl û û bi tûlê û. Û piştre? Gelkî. Ana, ana, ana tiştek heye. Ana erê car dî ez wek dibêje ez dimesilînim. Û ez îxrac jî dikim. Cara dawî kînga bû? Cara dawî berî mehkê bû neşaşim hîn min ser got CD derneketiye. Enwanê Mir'at min el xeşeb. Neynika ji text. Bilê. Sketşatin her yek başqeyî ji ade. Bes wilo giş dûr digê hev yanî. Heta bêtir car dî ser Amûdê û ser wêreseta Pîrekê çima zilam heqê mavê yê dixwe. Em gelkî ser vê nadisekinin yanî wek min ji te re got ez dixwazim li tenişta pîrekê bim ne li pêşiya wê bim ji bo dengê me here hev û ez alîkariya wê bikim gelekî yanî û di vî karî de wek dibêje ez gelkî min nas kirine û ez di kêleka wê disekinim. Mesela şano ana li Amûdê bi giştî ça ye Darius? Bi rastî qenc e û pir baş bûye ne wek berê yanî. Em wilo em dixwazin Yanî hewldan, dengê nû, hewldanê nû ên nav ciwana em bêjin tiştekî wisa balkêş heyî? Ew heye û gelkî wek min ji te re got yanî em dixwazin ev xortê nuh jî ê ku dixwazin vî karî rabe em alîkariya wî dikin. Wek em xidmeta wî dikin em ber bayê radibin û ew jî bi rastî li me guhdar dike ji ber dixwaze vî tiştî bike yanî. Û şano Xwedê bê erê ji niha pê wê gelkî qenc be. Û di hundirê em bêjin Darius tişkî di jî di hundirê em bêjin van di salê dawî di sal û çend meh çêbûn û şoreşa Sûrî a mezin û ev guhertinên Rojava çêbûn di wir de çawa dikarî derbirîn yanî van haleta zeft bike, tebîr bike, ragihîne êşê, hesretê, şehadetê, mirinê, birçîbûnê ew feqîrtiya ku te behs kir yanî di wir de şano dikare Yanî baweriya min de ji belkî di vê kêlîkê de wilo ez bawer im gelek rolê bilîze ji gelek babetên din yanî di kêlîka kî wê şerê bixwîne û çîroka bixwîne lê şano wexta ku li ser dikê be dikarî gelek êşa bibêje. Yanî tiştekî wisa hewldan heye? Bi rastî heye bes em wilo hebkî êşa me teqeniyat tune ne û mesreha kurdî tune em nikarin bê şanoa kurdî heye. Em karin em bên navê wê li cem me heye. Bes wekî dî tu vegere kevn tune şano li cem me. Îca gava ku nuh yek tişkî dike şaştî wê hebin. Bes gava van şaştiya meselen deyne alîkî guhdar bike li hevalê xwe nuh ev şaş e vêna bik qenctir e. Wê bi ser keve wê şanoyê xweşik çêbibe yanî. Ji ber çi miletê ku şanoya wî tune be seqafeta wî tune, we'ya wî tune zehmet e. Kêmasiyek mezin heye di mesela di pirsa çand û kulturê de. Belê. Rast e. Dûr e tebîa ku li cem me heye yanî di kur zirav û bela biqete ez tişkî ji tişkî natirsim yanî. Ne ji birçîbûnê ne ji emir ne ji mirinê. Madamê tu hatiyî tê herî çi mişkê tu ana çû tu gavek diçû yanî. Tu mişkile tune yanî. Hinek dibê wa ew nizanim çi wa ji bo çi wa. Yanî tu di heyatê de tu niyê de yî divê tu hemû tiştî li pêşiya xwe. Bibînin wê bibe. Mana wê aciz neb. Û gava te aciz neb mana wê wê canê te xurt bi wê şexsiya te xurt bi. Ana emrê min 70 sal e ji te werê ez pê 30 sal im. Ana tu ez ne wilo ez wilo mestir im bes li min nexuyayî çima ez gelkî tê nafikirîm yani. Çawa bibe çilo bibe. Tebîayî wê derbas bi yani. Belê. Ne no em bînin ser eşxas ev sebeb û em nizam çilo ew hey wê bibe. Hey wê bibaya êva wilo bû yani. Bes tu aciziya me jê tune yani. Carna mero ser ê ku nanî tune ji wî aciz im. Zarokê nexweş ez ser wî aciz im. Ê mezin ez ser neaciz im yani. Emrê xwe kirî û û dû re mesela nivîsandinê her yek dibê dinivîsin her yek dinivîsin û wek û bela dike veya wek dibêjin xirbaleke dû re ê qinc wê bimîn û ê di car di wê bi xwe veger nehewcî tu jêr bêjî yanî. Ê ku nizam wê bê heq ez nizam henekê xwe min dikin alem wê xwe bisekine. Belê. Fe ev wek dibêjim emrek tebî yani tu eşkalî tê tune. Belê. Belê kerem. Hêdî hêdî wela zû xilas bû bi rastî. Em Dê dubare bike. Erê min xwe min dixwest zû xilas bi ji ber hêdî hêdî ez bêtir germ dibim lê dîsa jî germa Amûdê bi rastî yani min rihilo pir kêfa min jêr hatiye. Gelekî spas. Nivîskarê me yê Kurd, ez ê dîsa jî bêjim ê ku bi erebî dinivîsîne û hewl dide ku bi kurdî binivîsîne. Daryos Darî, ez pir kêfxweş bûm ku vay li Amûdê bi hem bi hev re. Piştî ewqase sal em hinekî çendîn em bêjin derd û kul û em bêjin li xwe mikur hatin bin, çendîn em bibêjin. Ez jî pir kêfxweş im yanî dikaribim kesên ku di bîra min de, kesên ku min ew dixwendin, Kesên ku ez pêrgî nivîsên wan dibûn ez yeko yeko wan bibînim. Ez hewl bidim wan û hewldanên wan û ezmûn û tecrûbeyên wan jî pêşkêş bikim. Ez pir kêfxweş bûm. Bi navê xwe û bi navê te mêxatir ji temaşevanên delal jî bixwazin. Hetanî bernameyeke din bi navê xwe, bi navê mêvanê xwe Daryos Darî ji bajarê Amûdê em her du xatirekî pir germ ji we dixwazin. Bi hêviya ku demek nêzîk em dîsa hevdu bibînin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Di şeva hicranê de. Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim. Tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.